Komið þið sæl og velkomin í spursmál, föstudaginn 23. ágúst. Í gærkvöldi, þegar klukkan var 26 mínútur gengin í 10, hófst eldgos að nýju á Sundhnúkagígsröðinni svokölluðu. Þetta er níunda gosið á örskömmum tíma og verður að segja eins og er að Íslendingar eru kannski ekki alveg að gera sér grein fyrir því hversu sögulegir tímar þetta eru. Björgunaraðilar voru fljótir að rýma svæðið og við bíðum núna fregna af því hvernig hraunið rennur fram. Vonandi mun bæði Grindavík og hinir mikilvægu innviðir sömuleiðis í Svartsengi bjargast. Hér fjallað þetta í blaði dagsins, glæsileg forsíða morgunblaðsins sem að dokumentera þetta allt saman og hvet fólk til að kynna sér þetta í dag. En það fleira í fréttum, afskaplega sorgleg tíðindi bárust frá Austurlandi í gær þegar að hjón á áttræðisaldri fundust látin í heimahúsi. Talið að andlát þeirra beri að með saknæmum hætti. Maður var handtekinn í Reykjavík í umfangsmikilli lögreglu aðgerð skömmu eftir hádegið og þarna sjáum við hvernig Ísland að breytast. Á síðasta einu og hálfa árinu hafa 10 morð verið framin í landinu. Það eru að verða samfélagsbreytingar sannarlega en á sama tíma og við horfum upp á þennan breytaveruleika þá eru Píratar með Björn Leví Gunnarsson að berjast á hæl og hnakka gegn því að lögreglan geti keypt vopn til þess að mæta inn í aðstæður sem þessar. Það trúir því auðvitað engin maður að fólk með fullu viti vilja að lögreglan mæti misindismönnum sem unnið hafa voðaverk af þessu tagi með tútubissum eða kylfum einum saman. Lögreglan einfaldlega þarf að geta brugðist við með viðeigandi vopnum. Fyrr í vikunni fengum við fregnir af því að peningastefnunefnd Seðlabankans hefði ákveðið að halda stýrivöxtum bankans óbreyttum í 9,25%. Þessir vextir hafa þar með staðið óbreyttir í 12 mánuði. Miðað við yfirlýsingu nefndarinnar, þar sem að stundu þarf að lesa nokkuð milli línana, þá má gera ráð fyrir því að stýrivextir muni ekki lækka á þessu ári. Það ennþá mikil spenna í hagkerfinu og það hætt við því að kólnunin sem að þessi stýrivaxtalækkun mun leiða af sér muni taka meiri tíma en við gerum ráð fyrir. En þegar það kemur fram, þá megum við sömuleiðis gera ráð fyrir því að atvinnuleysi muni aukast og að ákveðin hluti fyrirtækja muni sömuleiðis leggja upp laupana. Þessi stýrivextir og vaxtastíðin í bönkunum eru auðvitað farið að hafa mjög alvarleg áhrif á mörg fyrirtæki, sérstaklega þau skuldsettu og auðvitað heimilin í landinu sem að mörg hver flýja núna í verðtryggðar skuldir frekar heldur en óverðtryggðar. Við munum fylgjast með þessum málum hér á komandi vikum og mánuðum að sjálfsögðu. En svo úr pólitíkinni. Það hnútukast á milli ríkisstjórnarflokkanna eða öllu heldur ráðherra innan hennar. Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, hún boðar áframhaldandi breytingar á útlendingalöggjöfinni. Hún telur að það þurfa að færa löggjöfina meira til jafns við það sem að við sjáum á öðrum Norðurlöndum. Við höfum enda séð hvernig þessi málaflokkur hefur farið algjörlega böndunum á Íslandi á síðustu árum. En formaður VG, hann ekki á sama máli. Hann segir að það sé engin brýn nauðsyn á því að breyta lögunum frekar frá því sem gert var síðastliðið vor. Guðrún, hún mun leggja fram frumvarp þessa efnis, þar sé í tengslu við þessar breytingar á þinginu núna á haustu komanda og það verður fróðlegt að sjá hvað Guðmundur Ingi Guðbrandsson og samflokksmenn hans sem að sitja í ríkisstjórninni með Guðrúnu og öðrum bregðast við. Þetta og margt fleira hér í fréttum vikunum eftir, við munum fá hér góða gesti til þess að ræða málin vítt og breytt. Herragarðurinn klæðir þig vel. Væntanlegt í sjónvarpi Símans. Dimma. Ný spennuþáttaröð byggð á metsölubók Ragnars Jónassonar. A woman is dead. Put me on the case. Held að you were suspended for assaulting an officer. Are you crazy? A girl throws herself into a glacier. Accident or foul play. Going to find out what happened to her. And if someone hurt her, I will find them. I know what you did. These people are monsters. And they're everywhere. I will send them back to the darkness. Dimma hefst 12. september í sjónvarpi Símans. Komið sæla nýju. Núna förum við yfir fréttir vikuna með góðum gestum. Það eru þau Hólmfríður María Ragnhildardóttir sem blaðamaður hér á Morgunblaðinu og Eyþór Arnalds sem framkvæmdastjóri og fyrrum oddviti sjálfstæðismanna bæði í Árborg og Reykjavíkurborg.
Komið sælu blessuð. Sælsar. Þú ert bara oddviti í borgum. Já, nú er ég bara frjálsmaður. Já, ég ekki lengur. Já, já. Nei, nei. Mér langar til að fara yfir þessi óvæntu tíðindi. Þegar ég boðaði ykkur hingað í setti, þá var nú ekki víst að við myndum ræða jarðhræringar og reyndar ekkert sem benti sérstaklega til þess. Þú ert búin að vera vaktinni, Hólmfríður, í alla nótt hér á Ríðstjórn Morgunblaðsins, ekki rétt? Ég veit ekki með alla nótt, en þú hafa allan áhugjur af því hvernig ég leit út þegar ég mætti þetta í morgun. Nei, þú lítur ágætlega út, en spurningin er, hvernig ber þetta til, hvenær fór Ríðstjórnin hérna að fenguð upplýsingar að þetta væri í Asíu? Sko, við náttúrulega, þetta kemur, hvenær byrja skjálftahrinan, eitthvað fyrir níu og þá var ég nú reyndar ekki farin að búin að taka eftir því sjálf. Ég mjög duglega hérna að skoða viðpunktur eins og skjálftana þar en hérna svo það held ég bara hvort það eru 10 mínútur sem líða við reynda að fáum enga tilkynningu hvorki frá almannvörnum né veðurstofunni að það sé kvikuhlaup yfirvofandi og eldgos yfirvofandi sem mér þótti ákvæmlega skrítið þannig að það bara þarna rétt fyrir sem sagt alltaf sé ekki svona 20 mínútur yfir níu, kvartur yfir níu sem að við erum átt okkur á því að það sé eldgosa að hefjast og þá bara eru sem sagt fyrir að fylgjast með vefmyndavélum og hérna ég held að sé bara við sjáum kvikuna brjótast upp þar og hendum upp út í frétt 26 mínútur yfir níu. Já, ég sá frétt að kvikulhlaup væri hafið og fólk þess vegna inn á vefmyndavélina bara heima og maður sá þetta í beinni útsendingu gerast og það verður þetta í eitt og sér alveg lygilegt að við séum komin í þá stöðum með alltaf þessa þekkingu og þessa mæla sem ger okkur kleift að fylgjast með þessu rauntíma. Já. Fyrstu viðbragðsaðala veðurstofunar almannavarna, sáu menn strax að þetta væri svona innan marka ef það þetta orðið þannig að Grindavík væri ekki beinni hættu eða voru þessar fréttir óljósar fram eftir kvöldi? Sko, við náttúrulega byggumst við að þetta kæmi upp á svipum staðin. Það voru náttúrulega spurningum sko, hvernig sprungan tegir sig og hún að stækka sig. Hún að stækka frekar lengi, sprungan. Og það sem þeir höfðu áhyggjur af fyrir gosið var að kvika eða hraun myndi sem sagt flæða jafnvel meðfram þessum sprungum sem hafa þegar opnast og kæmist þannig til Grindavíkur. Þannig að það var ekki alltaf spurningu sko, hvort að sprungan myndi sjálf endilega ná til Grindavíkur. Þannig að ég held að þeir hafi verið lengi að fylgjast með þessu. Þeir getur flætt undir garðana og upp aftur í bænum. Undir garðana sem þetta í sprungum sem hafa þegar myndast og þá voru að tala með á okkur kilometra dýpi sko, og þannig að þeir voru lengi að fylgjast með þessu gerir ráð fyrir og þeir voru alveg einum og hálfum tíma eftir að gosið hófst voru við að spyrja hvort að innviðir væri hætt og þá þótti menn þó of snemmt að segja til það. Og svo þarna 11 litið var talað að væri hálftími klukkutíma í að hraunið næði að Grindavíkurvegi. Svo var það ekkert að gerast en hérna svo tókuðu bara eftir að sprungan heldur áfram að opnast í norður og skjálftahrinan, það sem okkur þótti líka áhugavert er að skjálftahrinan sem byrjaði þarna 37 mínútum áður en gosið hefst. Hún virði, krafturinn í henni helst alveg. Sem er óvanalegt með við fyrir gos. Já, að því að skjálftahrinan dettur yfirleitt niður þegar að kvikan er að brjótast upp á yfirborðið. Þarna var hún alveg stöðug og við náttúrulega hringjum og spyrjum og þá var það einhver skýringar á því að þarna væri að vegna þess að virkni væri ennþá svo norðarlega á sprungunni sem var óvanalegt. Yfirleitt er hún miklu sunnar. Og svo þarna þegar ég komin heim eitthvað þrjúleytið og þá sem sagt ný sprunga búin að opnast aftur sem þá mun norðar heldur en sem sagt það sem við höfum séð áður. Töldu menn líkur á að Reykjanesbrautin gæti verið hættu? Ég held að sé nú bara enn að fylgjast með því, gósi er náttúrulega ennþá í gangi sko, en ég meina örugglega er ekki allir hérna, alltaf stressaður Reykjanesbrautina þegar það byrjar að gjósa þessu svæði. Einmitt. Eyþór, þetta er níunda gósið á stuttum tímeirun. Ég nefndi hér í inngangi að þetta eru sögulegir atburðir, þetta eru heimssögulegir atburðir að svona marg ítrekkuð gos ofan í byggð. Já, vissulega og við erum náttúrulega eldfjalla eyja, svona eins og Hawaii og þar hafa menn þurft að lifa við ítrekkuð gos og við þekkjum þetta frá Kröflu eldum en að þú segir þetta sögulegt að við vitum mikið úr jarðsögunni og Íslandsögunni að Reykjanes skæin, hann getur verið eldur skur í langan tíma og við erum að öllum líkitum að fara inn í þetta kannski 200-300 ára tímabil og ef maður horfir bara frá völlunum og út Reykjanesið og ekkurum að þá sér maður að það er ekki mikið jarðvegur, það er ekki mikið mold þannig að allt þetta landsvæði er nýtt og það endurnýjar sig
stöðug mótun. Stöður í mótun og endurnýjar sig á 700-800 ára fresti og það bara komið að endurnýjun og hérna við þurfum að lifa við þetta og okkar afkomendur. Mm-hmm. Ég held að þetta sé bara sá nýju veruleiki. Þetta ekki eitt gos, þetta ekki tvö og ekki níu. Mm-hmm. Það verða fleiri. Vísindikar höfum á síðustu áratugum ekki aðeins sótt gull í greipar ægis. Við höfum líka sótt gull í yður jarðar. Jarðhitin sem að við stólum á í miklu mæli, hann er í laun afleiðing af atburðum sem þessum. Ef við reynum að horfa jákvæmt á hlutina, erum við ekki að tappa bara inn á kerfið til framtíðar? Verður ekki hægt að hagnýta þetta? Jú, alveg örugglega og eitt af því sem við þurfum að gera er að tengja kerfin betur saman og búa í haginn fyrir meiri háttur áföll, að er segja bæði varðandi það að jarðhitakerfin okkar, hitaveitan okkar, virki þó að hún verði fyrir áföllum og við þurfum að virkja meira, við þurfum að nýta jarðhitasvæði í Krýsuvík og víðar, samtengja kerfi og svo framvegis. Og síðan er það ferskvatnsfilman sem þarna undir að hún getur líka verið hættu, þannig að við erum bara komin á þetta stig og við þurfum að undirbúa okkur í hérna aðfengunum. Mm. En vissulega er þetta gríðarleg auðlind fyrir okkur að hafa jarðhitann og við höfum náttúrulega verið fremst allra þjóða í að nýta og við höfum að gera það frá. Ef maður halda þeirra forystu? Já. Talandi forystu, við erum ekki forystu í menntamálum. Ég að fá hingað á eftir til mín menntamálaráðherrann til þess að ræða stöðu grunnskólans. Það bjögust nú allir við gúrkutíð í fjölmiðlum í sumar. Þá ég heldur ekki að vísa í gúrkuskortinn í landinu, heldur frétta þurð almennt. Það hefur reynst annað, meðal annars fyrir þinn tilverknað, Hólmfríður. Þú hefur fjallað mjög ítarlega stöðu grunnskólans sem að virðist vera í mikil úlfakreppu og þú nú fengir þetta bátt fyrir víða. Það var ýmsir lagt orðið í belg og sakaði annarleg sjónarmið þegar kemur að umfjöllun þessi mál. Er það ekki rétt metið hjá mér? Jú, ég held ég að vextar lesið, ég var sökuð hvern fyrir lýtingu á Twitter, en hérna, ég hefði bara orðið fyrir vonbrugum, hefði ekki komið fram almennilega gagnrýni. Já. Þó hún mætti stundi vera málefnilegri auðvitað. Þú hefur verið að ræða við fólk vítt og breytt, það má kannski segja að þetta mál hafi hafist þegar að ráðherra leggur fram samráðsskjal eða svona skjal fyrirætlanir sínar á breytingar á grunnskólakerfinu, sérstaklega matskerfi skólana. Viðskiptaráð leggur orðið belg og þá varð fjandinn laus. Ég vil nú meina að við höfum hérna byrjað þessu umræðu fyrr þegar að Jón Pétur Simpson mætir hérna í dagmál til mín. Já. Þá byrjuðu að ráðu og undir hérna lok þáttar þá skorur hann á mig að fjalla almennilega þessi mál. Að þegar að niðurstöðu PISA komi hérna í desember og síðasta ári að þá byrjar fjölmiðla umræðu og þá töluðu menn mikið að vera mikilvægt að við myndum ekki missa boltan. Við myndum halda þessu umræðu gangandi en svo ég veit ekki hvort hún endist í 2-3 vikur. Svo þetta koma inn á milli skýrsla stöðu drengja í menntakerfinu og svona ýmislegt og þá fer allt af stað í viku og svo dettur þetta niður aftur og svo bara einhvern veginn bara náðu við að halda þessu svolítið gangandi og það kannski hvað segja, þessi gúrkutíð og kannski svolítið hérna bara gott að hann skildi koma því að þá líka fær maður bara svigrúm til að fjalla þessi mál almennilega. Setja þessi mál á dagskrá? Já, setja þessi mál á dagskrá og það er ekki, hefur ekki verið mikið einhver hérna, hún ætla að fá bara eldgos núna sko, þetta hefði kannski verið öruvísi hefði við verið að díla við einhver hérna fleiri eldgos á meðan í sumar. En hver er staðan? Er kerfið komið á fótum fram? Þú ert búin að kafa hún í allar þessar skýrslur, þú ert búin að ræða við allar þessar aðla. Sumir tala eins og allt sé í lukkuna velstandi, kennarasambandi vill reyndir ekki við tölum þetta. En hvernig metur þetta? Sko, þetta er náttúrulega bara þróun sem búin að vera yfir lengri tíma og kannski það sem vandamáli er að við með vitum ekki nákvæmlega hver staðan er. Af því að það hefur ekki verið nýtt samræmt námsmat í svo langan tíma. Við erum að tala það að síðustu samræmdu könnunarprófin voru árið 2020 og 2021 og fyrirlagning þeirra misfólst. Þannig að leggja mat á kerfið er einmitt erfitt og eina sem við höfum eru þessa PISA-mælingar sem eru lagða fyrir að jafna þig á 30 ára fresti eða reyndar þurfta frestin út á COVID síðast. Þannig að staðan er einfallega þannig að við vitum ekki hver staðan er nákvæmlega og það er það sem er svo slæmt.
Helgi Grímsson sem yfir skóla og frístundasviði Reykjavíkurborgar, hann segir bara að borgin hafi ekki verið að leggja áherslu á PISA heldur, þannig að einhver leið fyrir okkur að mæla þetta eða leggja mat á þetta? Er þetta kannski bara eins og ég spyr allt í lukkunar velstandi? Hvernig metur þú það í Þór? Ég hef miklar áhyggjur af þessu og manni finnst þetta gerast hratt í raun og veru sko. Það eins og sagt um hvernig verður maður gjaldþrota, það verður það smátt og smátt og svo skyndilega. Það eittur allt langan aðdraganda, en síðan verður þetta eins og hrun í kletti. Það byrjar að molna úr og svo hrynur það. Og allar vísbendingar sem við höfum eru neikvæðar. Það að segja að við erum að sjá bæði í lesmælingum sem voru hérna 11-12 ára skeiðin, Reykjavík og viðar. Að þar hrakaði leskinningi og menn voru sammálum að það væri komið á hættustig. Við getum notað það jarðfræði hugtak. En hérna nú eru bara mælingarnar að benda til þess að við séum komin á neyðarstig. Og þá er skylda okkar að grípin í hvort sem við erum foreldrar, sveitarstjórnarmenn, ráðherrar og svo aðrir sem eiga að hafa eftirlit með þessu. Og mér finnst alveg fráleitt að kennarasambandi sé að reyna að þagga niður umræðina. Mér finnst það algjörlega fráleitt. Og ég var mjög ánægð með umboðsmann barna sem steig inn í umræðina og einmitt og hérna sem verndari barna. Og kallaði eftir að menn tækja á þessu að festu. Það mjög mikilvægt í öllu, alveg sama hvort það skólamál eða önnur mál, að menn hafi markmið og menn hafi mælanleg markmið og menn mæli hvort þau sé að ná markmiðanum ekki. Þetta hefur ekkert með kennslu að gera í sjálfu sér, heldur með allt í lífinu, hvort sem maður er að reyna að taka sér aukakílóin eða í ólympíuleikunum eða hvað sem það er. Mm. rekstri fyrirtækja og að ef þú sleppir mælanlegum markmiðum, ef þú sleppir ekki setja þeim markmið, sleppir þeim mælanlegum, þá ertu í myrkri og þá endar það illa. Er þetta rétt upplifun hjá þeim sem stendur og horfir á þetta utanfrá, að kennarasambandið og þessir aðlar sem að kannski véla kerfið að halda utan kerfið á hvernig tíma, að þeir vilja ekki fá þessa ytri umræðu? Þeir hafa brugðist mjög harkalega við viðskiptaráði, jafnvel foreldrar sem hafa lagt orðið í belg og við segja þar í sjálfa mig eru bara barðið niður og sagt þetta kemur ykkur ekki við þegar við ekki þekking á þessu. Er þetta viðkvæðið eða er þetta ykkur viðkvæmna af minna hálfu? Sko maður upplifir það þegar maður einmitt er að ræða þá annarkvort við kennarasambandið eða hérna einmitt Helga Grímsson hjá skóla og frístundaráði að hérna þetta sé vandam að virðast allir vera meðvitaðir um að þurfa að laga eitthvað. En fólk vill bara svolítið fá að gera það í friði og ekki þannig að sé verið að fylgjast með hver árangurinn sé. Og að hérna birta upplýsingar opinberlega, það virðist vera sko eitthvað sem að tilhugsunin hræðir marga. Og það verið að tala að það sé ósanngjarnt að birta þessar upplýsingar af því að það sé svo margar aðra breytur sem skipta máli eins og menntunarstig foreldra og tekju bakgrunnur og eitthvað svoleiðis en hérna auðvitað er það sko að birta þessar upplýsingar opinberlega það náttúrulega bara á ekki að sko hvað ég segja þetta er ekki gert til þess að vera með eitthvað medalíur hvað skólar standa sig best þetta er bara gert til að við séum með þessar upplýsingar á hreinu og það er ekki þessar menn eru ekki standa sig vel og já akkurat og þetta er ekki gert til þess að hérna að ná sér niður okkur kennurum að skamma okkur kennara þetta er bara upplýsingar sem við þurfum að hafa þetta er pólitískt mál við þurfum að vita hvernig við erum að standa okkur í að reka þessa skóla og þetta væri það í hag barnanna að þetta væri birt opinberlega til þess að við getum ráðist í sko umbætur þar sem þessi þörf eins og Helgi Grímsson tala sko þeir eru að vinna með einhverjar upplýsingar eitthvað meðaltal sem var tekið frá 2016 til 2018 til að ákvarða hvað skólar þurfa fjármagni að halda. Hvernig vitum við hvort að þessar umbætur eru að skila sér, hvort þetta fjármagn sé að skila sér og þannig að það skiptir máli? Ég spurði skólastjóra hvernig metur árangurinn af skólastarfinu hjá þér og hann sagði strax, já við tökum ekki mark á samvegðarprófunum og PISA er heldur ekki eitthvað sem við erum að horfa til, þannig að hann svaraði ekki spurningunni. Þannig ég spurði náttúrulega sagði, en hvernig metur þú þá árangurinn? Já, það er nú kannski fullsnefnt að meta það, en við erum þó mjög ánægð með það hvernig við komum út úr sjálfsmatinu. Og það var nú það sem var mælikvarðinn. Og þá spurði hann, ok, og hvenær telur að þú vitir hvort að þið hafi verið á réttri leið? Já, það er kannski eftir svona 10 ár, þá kannski vitum við hvernig við höfum verið að standa okkur. Og það er náttúrulega ansi seint. Mikið vatn runnið til sjávar á þeim tíma. Já, við gerum kröfur um rauntíma upplýsingar um allt mögulegt. Við viljum vita hvað er
löng bið eftir því að þeir verum að ná sambandi með einhvernig þjónustuveri og svo framvegis. Dóminus Pítsan, hvenær hún að koma og svo framvegis. En að það að bíða í 10 ár eftir því að vita hvort að börnum hafi gengið vel, það einfaldlega 10 ár og mikið. Leikskólareikningin sem Einar Þorsteinsson borgarstjóri vísaði hér í hjá mér í síðustu viku, hann sagði verið sumafrí til 1. desember. Hann er orlofi, sumarorlofi, en á sama tíma geti ég farið á heimasíðu Reykjavíkurborgar og fengið rauntíma upplýsingar hversu margir eru orðnir í Árbæjarlauginni eða Laugardalslauginni, þannig að það mennur þetta með áherslunar á réttum stöðum þegar kemur að þessum rauntímamælingum. Talandi um rauntímamælingar og mælingar yfir höfuð, áætlanir, ný áætlun í sambandi borgarlínu og samgöngusáttmála var kynnt núna í þessari viku. Þetta er orðið tröllaukið verkefni, ekki bara framkvæmdalega séð, heldur peningalega séð. Já. Þeir stefndu á 120 milljarða í upphaflegu samningi, nú eru þetta 300 milljarðar, það búið að lengja áætlunina til 2040. Ef þú varst inn í borgarstjórn, verða þetta 300 milljarðar eða verða þetta 600 milljarðar? Þetta verður örugglega meira og það var nú varað við því að þetta væri léli áætlun í upphafi en í raun og veru er stærðargráðan orðin slík að það er ágætt að setja hann í samhengi. Þessi 300 milljarðar eru svipaðir og Icesave samningarnir voru sko verðtryggðir og ef við horfum á þetta miða við svona stórkostlega áföll sem að þjóðir hafa lent í, að þá er framúrkeyrslan, bara framúrkeyrslan, ef við bara tökum þessu 120 milljarða og bætum í og sem verðtrygging 160, að framúrkeyrslan er billjón dollarar. Það að segja, það billjón dollara framúrkeyrsla miða við verðtryggansamning og það er álíka stærðargráða og miða við fólksfjölda og björgunapakki bandaríska þingsins var hérna í bankahruninu. Þannig að bara framúrkeyrslan, já, 2009, þannig að bara framúrkeyrslan á milli þessara tveggja samninga á 5 árum er að þessari stærðargráðu. Nú, það var mikill samhljómur og fögnuður og mikill hérna gleði í kringum með þessa undirritun á endurskoðum samgöngusáttmála og þá rifjast svona svipaðar myndir upp fyrir manni, ekki bara 2019 þegar að samningurinn vanreiknaði var kynntur með lúðrablæstri, heldur líka fyrsti samningurinn sem er ágætt að rifja upp, sem er frá 2012. Þá var nefnilega gerður 10 ára samningur milli ríkisins, þegar að ríkisstjórn Jóhannu var, og sveitafélagana, að stoppa allar framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu, misleg gatnamót og allt svo leysett á ís, og í staðinn færi peningurinn, vegaféð, beint inn í almenningssamgöngur, og þá átti að tvöfalda hlutdeildstrætó og úr 4% í 8% á 10 árum. Síðan var þetta tilraun með mælilegum markmiðum og það var farið á hverju ári og athugað hvernig gengi og það gekk akkurat ekki neitt. Engin árangur. Það hættu menn ekki? Nei, menn svo sem hefðu, já, menn voru að tala með milljarða ári, svo fara menn í 120 milljarða og núna fara menn í 300 milljarða. Hættan er svo að það er sama hvað þú setur mikla peninga í málið, ef þú setur ekki rétta staði, að þá mun þetta ekki lagast. Við höfum nú verið að fjalla framúrkeyrslur í verkefnum, ýmiss konar, bara eins og við Hornafjarðarfljót, gríðaleg framúrkeyrsla sem veldur því að aðrar framkvæmdir sitja á hakanum. Hólmfríður, þú fylgist nú með þessum fréttaflutningi, hvað er þetta með áætlanagerð og fjármál ríkisins? Getur maður ekki alltaf bara nánast tvöfaldað fjárhæðina miðað við það sem að menn gefa upp? Jú, maður einhvern veginn, maður löngu hættur að gera ráð fyrir að þetta standist. Og maður þarf einhvern veginn, við þurfum eiginlega, held ég að fara að taka viðtöl við þetta fólk sem sér þessar áætlanagerðir, komist að því hvað, hvort sé ekki lægi með þessa vasareikna sem eru að styðast við. Kannski er þetta spurningu, leskilningin margfræga? Já, ég meina, maður spyr sig, og ekki er það þá að fara að batna. Nei, það er áætlanar munum vegna vegna, það er gísa kannuna. Þetta er, hvað, það búið undirritað þetta? Erum við ekki först í þessu neti, er hægt að vinda ofan að þessu? Já, þetta er undirritað eins og þetta sé fake complete komið, en þetta er ófjármagnað því að það vantar þarna meirinn 100 milljarða þrátt fyrir að Keldnalandi hafi verið sett inn. Keldnalandi sem átti að nota í lífskjarasamningnum sem hagstætt húsnæði, en er núna í maximarað bara inn í þennan samning. Þeir hafa hagsmuna því að pumpa þess mikið lóðaverð út úr Keldnalandi nú mögulegt er. Já, og Keldnalandi var sérstaklega tilgreint. Það var eina landsvæðið sem var sérstaklega tilgreint í lífskjarasamningunum
að það var rétt að byggja upp hagstætt húsnæði. Það var ekki gert. Í staðinn var það sett inn til þess að reyna að fjármagna gatið í hérna borgarlínumálinu. Og síðan núna þá gat sem að enginn ætlar að borga og það eiginlega liggur í loftinu að það sé gert ráð fyrir því að eftir nokkur ár þá verði lagður á sérstakur svona skattur á höfuðborgarsvæðið umfram almenna gjaldtöku af akstri, þannig að maður borgi almenna gjaldið og síðan annað gjald sem getur orðið nokkur hundruð þúsund krónur á ári fyrir fjölskyldu. Nokkur hundruð þúsund? Það getur orðið það. Já. Út af þessu kerfi? Já, það gatið. Og síðan vantar í pakkan, þetta svolítið eins og naglasúpa, ef að menn muna þá sögu þegar að ferðalangur ætlaði að bjóða bónda upp á súpu og komið nagla og sagði að vantaði ekki nema nokkra kartöflur og smá krydd og bóndin kom með allt saman og svo vantaði bara smá kjöt og svo borðaði bóndin súpuna og sagði þetta ótrúlegt og alltaf einum nagla og þetta pínlítið þannig vegna þess að pakkin núna, þó hann sé í 300 milljörum, þá ekki Sundabrautin í þessu. Það ekki rekstur almenningssamgangna sem að munu kosta 10 milljarða á tímabilinu sem enginn búinn að lýsa sig tilbúinn til að fjármagna og ekki búið að gera það fyrir fjárlögum. Þannig að það vantar ennþá alveg fullt af atriðum inn í þetta og svo annað sem líka mjög slæmt og það hvenær gert, hvenær kemur kakamönu jólin eins og segir í kvæðinu að stóru framkvæmdina sem við svona fólk mest að kalla eftir eins og bústaðavegurinn eða laga ljósastýru gatnamótin á Miklubrautinni færið aftast. Í fyrir samningnum þá átti að klára bústaðavegin gatnamótin þær 2023. Núna verið að henda þessu inn í framtíðina og maður óttast það að það sem síðast í biðröðinni það muni bíða enn lengur. Kannski til eilíðar. Mögulega. Bara rétt í lokin Hólfríður, að því að við erum með stórar fréttir hér bæði á forsíðublaðsins en líka á síðu 2, þetta eiginlega tvær forsíður má segja út af þessum atburðum á Sundhnúkagígsröðunni. Þetta skelfulega morð í Neskaupstað og tölfræði sem að þið taki hér saman, 10 morð á einu og hálfu ári á Íslandi. Hvað segja sérfræðingar þetta? Er morðtíðnin að aukast? Er Ísland að verða hættulegri staður að búa? Sko fram að þessu hefur verið eiginlega hafa afbrotafræðingar mikið tala að þetta sé kannski eðlileg þróun í takt við fólksfjölda en auðvitað líka tala sko hérna að vopnaburður sé aukast og hérna að það sé verða fleiri alvarlegri sko hérna ofbeldisglæpir. Þannig að það svona þeim við tísa þetta en hérna en auðvitað hlýtur þetta að vera sko óeðlileg þróun. Já. Og allavega ekki þróun sem við erum tilbúin að sætta okkur við. Þetta vitum við voða lítið þetta mál sem varð í Neskaupstað í hérna við vitum ekki alveg hvenær það varð reyndar. Gerði það fyrir dag? Já, gerði það fyrir dag. Og eins og segir, ég meina þetta kallar bara tvær forsjúri, ég held að segja í fyrsta skipti, meirist allan á sem að við notum þess að steinskrift á síðu 2 hérna í frægu svona stór viðburða já fonturinn. Að síðu 2 maður hálf trúði ekki þegar maður frétti af þessu máli í gær að svo heyri. Já. Einmitt. Þetta eru mikið tíðindi. Við sendum hlýjar kveðjur austur á Norðfjörð og hlýjar hugsanir til samfélagsins þar auðvitað sem má sárt að binda vegna ýmissa ólegra atburða. Ég þakka ykkur tveimur fyrir að koma hér í settið að ræða þessa atburði eins og fleiri aðra stóra. Eyþór Arnalds, Hólfríður Marja Ragnhildardóttir. En hér eftir örfáar sekúndur sest við borðið Ásmundur Einar Daðason, hann mennta- og barnamálaráðherra. Ég ætla að ræða við hann þessi mál sem að komu fram hér í tali okkar áðan, grunnskólakerfið okkar sem að fer með fjöregg þjóðarinnar. Nýkynslóð Toyota CHR Hver lína skiptir máli? Toyota. Förum lengra. Jæja. Sama hvar þú ert í lífinu, þá viltu vera hjá TM. Bónusréttur mánaðarins gómsættur spagetti bolognese einstaklingsréttur. Bónus með þér í liði. EQE SUV nær nýjum hæðum með rafmögnuðum luxus og alltaf 550 km drægni.
Askja Krókhálsi. Njóttu þess betur að grilla í sumar með Weber. Það jafnast einfaldlega ekkert á við það. Weber á Íslandi, weber.is. Komið sælað nýju. Hingað er komin ráðherrann Ásmundur Einar Daðason sem er barna- og menntamálaráðherra. Og hann fer yfir sviðið þessa dagana, ræðir stöðu grunnskólakerfisins af miklu móð. Og ég ætla að pumpa hann hér með nokkra spurningar sem að ég tel að skipti bæði nemendur þessa lands máli, foreldra þeirra og auðvitað kennara stéttina. Blessar og sæll. Sælir. Er það nokkuð ofsögum sagt að það hafi, já, Gustaf taldi þig út af þessu málaflokki að auðvitaðurinnu? Nei, mér finnst bara jákvætt að þessi umræður grunnskólakerfið og skólakerfið og málefni barna. Mm-hmm. Við erum að vinna breytingum á grunnskólakerfinu. Það er ekkit óeðlilegt að þegar við erum að ræða til að mynda breytt námsmat, ný námsgögn, skólaþjónustu, nýja stofnun og aðgerðir sem að við erum að sjá svona komast í framkvæmda að það sé skipst á skoðunum og það er bara holt og í lýðræði samfélagi og bara ánægjulegt að taka þátt í því. Þegar maður skoða stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sem að núna hefur bráðsettið í 8 ár en ég er að vísa í nýjasta sáttmálan frá 2021, þar er boðið stórsókn í menntamálum upp úr og niður úr og þið hafið sannlega talað fyrir því því að við að bæta fjármagn inn í kerfið. En á sama tíma leifi ég mér að segja, blasir það við að þetta kerfi er í mólum. Þú nefnir nýja stofnun í kringum menntamálin, hún er stofnuð á rústum annara stofnunar sem hreinlega var lögð niður. Hér eru ekki samræmd könnunapróf vegna þess að kerfið var allt í lamasessi, námsgögnin eru í ólestri, skólahúsnaði vítt og breytt á landið miklað. Kjörtímabilið er að verða búið. Er þetta ekki of seint í rassinn gripið? Já, það er auðvitað mjög mikilvægt þegar þú ert að ræða breytingar á skólastarfi og allt sem þú nefnir hér og ég hef farið yfir líka undanfarið og tengist þessum málum. Eru breytingar sem í eðli sínu taka ákveðin tíma? Þetta eru grundvallarbreytingar. Aðdragandi þeirra er rammaður inn í menntastefnu til 2030. Við erum að vinna aðgerðar áallunni núna sem tengist fyrsta áfanga þessarar menntastefnu. Þannig að við má kannski segja að við erum að komast inn í þann kafla þar sem að aðgerðirnar fara að koma til framkvæmda. En átti það ekki að gerast bara í upphafi kjörtímabilsins? Þú verður ekki mjög ósennilega sagt tölunum í ráðherraembætti og yfir þessum málaflokki þegar að þessum málum verður í raun og veru ítt almennlegur vör? Já, það er auðvitað þannig að undirbúningurinn tekur tíma, aðgerðirnar taka tíma. Menntastefnan er hugsuð þannig að við ætlum okkur að ná til 2030 grundvallar breytingum á menntakerfinu. En er þessi vinna þá undirbúningsvinna, er hún búin að standa í 3 ár? Ég hef þá tilfinningunni þegar ég skoða fréttirnar að þetta séu einhvers konar neyðar viðbrögð sem að já, kannski hafi fyrst og næst komið í ljós eftir COVID, kannski 2023 og síðan á fyrir hluta þessa árs. Nei, það er þannig að aðgerðirnar eins og til að mynda bæði námsgögnin, líka varðandi matskerfið og skólaþjónustuna og nú eru við, ný stofnun er að fara í verkefni varðandi samhæfingu þegar kemur að börnum erlenda tungumál og menningabakgrunn. Allt eru þetta verkefni sem eru búin að eru svona að komast á framkvæmda stig og erum að vinna líka bara í mjög þéttu samstarfi við skólayfirvöld, við háskólana, við sveitarfélögin vegna þess að það er líka þannig að það hefur í gegnum tíðina í allt og miklu væli vil ég menna að þá hafa grunnskólarnir, grunnskólakerfi sem rekiðar á sveitarfélögunum annars, sveitarfélögunum og síðan ríkið með framhaldsskólakerfið og ákveðna hluta sem að lúta eftirlit og öðru, það hefur verið allt og lítið samtal og samvinn á milli þessar aðila. Og menntastefnan í rauninni færir aðilina nær hver öðrum vegna þess að það áauðvitað ekki að vera þannig að þegar að kemur að námi barnan okkar að þá séum við ekki að vinna þetta saman ríki og sveitarfélögin. Þannig að grundvallar breytingar sem að verið er að stíga núna eru kannski að komast núna fyrst til framkvæmda þannig að það er ekki vorkunn gagnvart þeim sem að hér situr. Ég held að sé frekar
Lili Alfreðsdóttir sem setti þessa vinnu á stað gerði sér grein fyrir því að svona breytingar taka tíma, menntastefna sem var samþykkt og nú erum við að komast til aðgerða og við sjáum það og erum í vaxandi mæli núna eru verkefni þar sem við erum inn í skólunum, erum að vinna með sveitarfélögum inn í einstakaskólum, einstakasveitarfélögum og við munum sjá það fara að aukast mikið bæði núna í vetur eða síðasta vetur, núna í vetur og svo vetur og eftir. Þetta eru mörg og góð orð um fögur fyrirheit og samvinnu milli aðla en við sjáum það til þess með samræntu könnunarprófin sem að þau eru bara klessukerð út af lélegu tölvukerfum, einhvers konar niðurbroti í stjórnsýslu menntamálastofnunar. Þessu kerfi bara sópað undir teppið og sagt að tekur nýr matsferill við en það verður hér eftir ja, næstu í hálfan áratug. Þannig að við sjáum hér kerfi þar sem að eru í raun og veru engir samræmdi mælikvarðar og kerfið virðist ekki hafa burði til þess að láta eitt kerfi virka á meðan að annað ekki komið til staðar. Þetta virkar eins og eitt stórt þrot. Já, ég held að við þurfum að skoða þetta í samhengi og þegar að verður að ræða samræmdu könnunaprófin þá þurfum við að fjalla þau með hvaða hætti þau voru uppbyggð. Þau voru þetta hætt að þjóna þeim tilgangi sem að þau gerðu þegar þau voru inntökupróf inn í framhaldsskólana. Akkur er voru þau hætt að þjóna þeim? Já, það er lengra síðan það var gert. Þau voru ekki notuð sem inntökupróf inn í framhaldsskóla með sama hætti. Og það var gert reyndar í tíð, það er nokkri menntamálaráðherra síðan það var. Síðan þessi könnunapróf voru ekki að nýtast með gagnvirkum hætti inn í skólastofunni eins og hugsunin með matsferli og hann þegar byrjaður að virka sem slík. Hvað gagnvirkur háttur á svona prófi? Já, það sem er munurinn, klára þetta með samræmdu prófin, þau eru ekki að nýtast með gagnvirkum hætti, með sama hætti og matsferlinn að gera. Hvað að nýtast með gagnvirkum hætti? Ég sé að þið talið mikið þetta, ég skil bara ekki hvað það er. Nei, ég ætla að útskýra það svo fyrir þér. Síðan í þriðja lagi þá er það hár rétt hjá þér að tölvukerfi og annað voru ekki að ráða við þetta og þegar þú horfir á þessa stöðu og ert að velta fyrir sér hvernig getum við látið þetta nýtast dag frá deginn í skólastarfinu þá var það skynsum ákvörðun á þeim tíma að fara inn til þingsins og óska eftir því að heimild til þess að halda að undirbúa matsferil með það verkefni handtæki við að þessu samræmdu prófum og þingið samþykkti það með öllum greiddum atkvæðum og það hefði ekki verið gert nema að þessi gömlu samræmdu próf voru hætt að þjóna þeim tilgangi sem þau gerðu árum áður. Menn hættu að nota þessi samræmdu próf bara að því að tölvukerfið var ónýtt. Nei, ekki einvörðungu. Og að því að það var einhver ofur áhersla á að hafa þessi próf rafræn. Ekki einvörðungu, en síðan... Þau höfðu þó þann kost að þau gáðu mönnu tækifæri til að mæla hluti samræmt. Þegar þau eru slegin af þessi próf, þá er engin annar mælikvarði sameiginlegur yfir skólan. Síðan er markmiðið með nýju matsferli og þessum ætla ég útskýra fyrir. Sem verður til bara þegar ég verð komin á eftirlaun. Ekki rétt hjá þér vegna þess að lesfimiprófin eru þegar komin í notkun og ekki bara í notkun, þau eru í 90-100% notkun yfir landið. Starfaðan hvernar, þeir voru að flýta því, það átti ekki að vera fyrir 2026. Leif mér nú að útskýra matsferilin vegna þess að munurinn á samræmdu prófunum annars vegar og matsferlinum hins vegar er það að matsferlin er hugsaður til þess að fylgjast með framvindu viðkomandi barna yfir tíma. Akkuru eru 90-95% að nota hann í dag. Það er vegna að hann virkar sem verkfæri. Hann virkar sem verkfæri inn í skólastofunni til þess að geta fylst með framvindu barnsins og stigið fyrir inn. Ekki bara það, síðan virkar þetta líka og er hugsunin og það þótti mér nú í sumar og ég held að það hafi nú verið það leiti sem þú bauðst mér í þennan þátt, þá stóð umræðan sem hæðst það að sá sem hér sæti ætlaði að standa fyrir því að afnema allt samræmt námsmat í landinu. Það hefur aldrei staðið til vegna þess að hinn ángin á þessu matsferli er sá að hann er hugsaður þannig að við getum tekið út úr honum ákveðna tölfræði, það verði ákveðni þættir sem verði skildubundnir. En hann verður ekki til fyrir þetta mörg ár. Nei, það er ekki rétt. Nú er lagafrumvarp komið inn í samráðsgátt og loksins erum við komið með lagafrumvarpi fram vegna þess að það er erfitt að vera í samtali eitthvað sem eru áform en ekki alveg lagafrumvarp. En áformin eru sett fram til þess að eiga samtali. Já, og sem var jákvætt og hefur bara skapað þessa miklu umræðu og í rauninni hjálpað okkur við að
kynna matsferilin. Og þar flýtið þið hinnur samlendu mælikvörðum varðandi starfsfæðina? Nei, sko, það sem að ætlun mín sem ráðherra er auðvitað að keyra þetta eins hratt og mögulegt er. Hvenær verður hann komið við á? Við erum með nýja stofnun sem var að taka við verkefni. Ég hef lagt áherslu á það að keyra þessi verkefni eins hratt áfram og mögulegt er. Frumvarpið gerir ráð fyrir því að þetta samræmda mat hefjist 2025 í íslensku starfræði. Samhliða þessu erum við... Þeir ætluðu að gera það, er það ekki seinna? Þeir eru að íta þessu fram? Í áformaskjalinu var gert ráð fyrir því að þetta myndi hefjast í byrjun ás 2025. Stofnunin sem að nýbúið er að endurreisa tók til starfa 1. apríl sem þjónustustofnun. Mm-hmm. Byggir á grunni eldri stofnunar? Jú, en með annan tilgang. Hún hafði, vegna þess að við viljum að þessi matsferill nýtist sem þjónustutæki aðstoð við börnin okkar inn í skólastofunni dag frá degi en ekki sem ein punktstöðumæling einhverstaðar í lok skóla eða á miðið skóla. Hvernig geta menn, og það er það sem þið viljið eða hafið ekki svarað, hvernig geta menn leift sér að afnema mælikvarða svo árum skiptir og segja við munum einhvern tímann í framtíðinni 2025, 2026 eða 2027, hvernig það verður innleiða nýjan mælikvarða? Nei, það verður 2025, hausti 2025 og það segir kannski okkur til hvað þessi gömlu samræmdu próf voru hætt að virka að Alþingi Íslendinga með öllum greitum atkvæðum samþykkti að skapa þetta svigrúm og nú erum við að koma með frumvarp inn í þingið sem gerir ráð fyrir því að þegar þessum tíma líkur næsta skólaár þá hefjist samræmt mat, námsmat í íslensku stærðfræði á grundvelli þessa nýja matsferils en ekki bara það Stefán, vegna þess að það er eitt sem maður má aldrei rífa úr samhengi þegar úr þetta ræða þessi mál. Það er að geta unnið með breiðari grunn gagna og það er nú eitt af því sem ég hef verið talað að ég hef ekki áhuga og það er að vinna með gögn í málefnum barna. Ég hef mikinn áhuga á því og nú erum við að hefja, bara er verið að prófa hann núna, reknum við þeir geta innleitt hann í byrjun nýs árs eða lók þessa á byrjun nýs árs, nefndagagnagrunn sem í fyrsta skipti heldur utanum öll börn í íslensku samfélagi og tengjum saman matsferilinn inn í þennan nefndagagnagrunn sem gefur okkur tækifæri til þess að vinna á miklu gagnvirkari hátt með öll gögnin í skólasamfélagi. Þetta svarar ekki spurningunni, hversu oft þið notu orðið gagnvirkur eða gagnagrunnur hér í þessu þætti, þá er svarið við spurningunni ekki komið fram. Hvernig ætliði að mæla eða fá samræmda mælingu á skólana 2022, 2023, 2024, sennilega 2025 þegar menn er að prufukeyra alla þessa nýju mælikvarða? Hvernig getið þið leift ykkur sem aðstu yfirmenn þessa kerfis, hvort sem þetta er Alþingi Íslendinga eða ráðuneytið, að afnema þessa mælikvarða? Hvernig ætlið að leggja mat á stöðuna hjá þessum árgöngum sem að falla þarna milli skips og bryggju? En þarna ertu þá líka vegna þess að það er þannig að þú verður að skoða samræmdu prófin og hvernig þau voru að nýtast á sínum tíma. Þau voru ekki að gefa þessa mynd með þeim hætti og hefur komið fram í umræðinni og þess vegna... Hvað voru þau ekki? Þetta voru aðalega uppreist hjá skólastjórnendu vegna þess að tölvukerfin út af ofur áherslu á að hafa þetta rafrænt. Þetta voru í raun og var uppreist skólastjórnenda sem voru þreyttir á því að tölvukerfin hrundu æjofan í æð þegar var verið að taka prófin. Hefði þeir ekki verið í lóa lagi sem svona framsóknar íhaldsmann eða setja bara pappírin fyrir börnin aftur eins og þegar að... Ég held reyndar að ég sé ekki íhaldsmaður, ég myndi nú frekar segja að ég væri frekar framsækin og það er breytingar sem við erum að kynna núna meðalans á þessu matskerfi og þú berð saman þessi tvö matskerfi, Stefán, þá er þetta bara svo að bera saman epl og appilsínur. Hugmyndin og það sem við erum með þetta handan við hotnið, að vera með miklu öflugra matskerfi heldurinn hefur bara nokkuð tíma sést á íslensku skólastarfi og veistu hvað það er það merkilegasta? Að það er með fleiri punktstöðumælingar og veistu hverju það nær líka? Það nær því að nýta stag frá degi inn í skólastofunni fyrir kennaran til þess að þjónusta börnin okkar og það er þess vegna sem kennararnir er að nota þetta dag frá degi. Þú segir að þetta verði innleitt 2025. Já, við erum að gera ráð fyrir því Já. Í lagafrumvarpinu að lagaskildan verði það. Þið erum að gera ráð fyrir því. Ég ætla að leifa mér að efast það að það takist vegna þess hvernig bæði forstöðum að þessara nýju stofnunar talar og hvernig þið hafið talað og aðeins breytt áherslur hér bara síðustu vikur í tengslum við umræðu sem endur til hér á síðum Morgunblaðsins.
Og það annað sem að vekur upp með mér og upp í brjósti yfir þessu, það mál sem að tengist þessu nokkur leiti og varða skýrslu framkvæmt skólastars í grunnskólum, samkvæmt lögum nr. 91 frá 2008. Þessi skýrsla var síðastlega frá 2018 til 2019 fyrir skólaárin 2010 til 2016. Það verða komin áratugur frá því að þingið hefur fengið einhverja yfirsýn yfir stöðu grunnskólans. Umboðsmaður barna kallaði eftir því að þessi skýrsla yrði birt fyrir síðustu ár, það gerði hann 13. apríl 2022. Þið sögðuð í svari þá að þann 3. maí 2022 að fyrir lok þess árs yrði skýrslan lögð fram fyrir árin 2017 til 2021. Þessi skýrsla ekki ennþá komin fram og þetta þó lögbundin skylda á ráðuneytinu. Hvað í gangi inn í stofnuninni? Já, það til þess að fjallum þetta, þá vil ég nú bara segja það að við erum búin að vera að fara hér yfir verkefni, stór frumvörp sem að koma inn í þingið. Við erum búin að fara yfir endurskipulagningu stofnunar, við erum búin að fara yfir endurskipulagningu ráðuneytisins. Ég hef lagt áherslu á það í mínum störfum að við eigum að gera allt sem við getum til þess að keyra þau mál áfram. Það að segja verkefni sem við erum að vinna sem sannarlega tengjast breytingum á skólastarfi. Þetta var ég ætla svo að svara þessu. Það hefur haft áhrif meðal annars á framgang ýmissa annarra mála. Að sjálfsögðu eiga ráðuneyti að standa sig þegar kemur á svona löguðu. Sem betur fyrir erum við komin svona á betri stað með það og þessi grunnskólaskýrsla til að mynda væntanlega í þingi núna fyrstu misserum. En þó vil ég segja líka þetta að það hefur ekki orðið meiri dráttur á þessum skýrsluskilum heldur en gengur og gerist og hefur gerst í gegnum tíðina. Þannig að við höfum verið að keyra málin áfram, það sannarlega hefur tekið í þessar breytingar sem við erum að vinna að. Lögin þessi lög frá 2008, hveða á það að og þetta er lagaskylda að þeir skili þessari skýrslu til þingsins. Ráðuneytið búið að brjóta lög. Já, þessi skýrsla væntanlega inn til þingsins. En þetta er lögbrot. Þessi skýrsla væntanlega inn til þingsins núna fyrstu misserum þessa haustþings. Hún átti að koma 2022. Jú, en... Við munum ekki eins og hvar við vorum 2022. En Stefán, það mikilvægt að skila skýrslum, það mikilvægt að ráðandi standi sig, en það skiptir líka máli að koma aðgerðum áfram og ég hef lagt áherslu á það. Það skiptir máli að fylgja lögum. Ég hef lagt áherslu á það, við keyrum aðgerðir áfram í íslensku menntakerfi, stöndum okkur í atriðum sem að þarf að gera eins og skýrsluskil og ég hef búin að segja það að við eigum að bæta okkur þegar kemur að því. Þessi skýrsla væntanlega inn til þingsins núna fyrstu misserum þessa haustþings og það verður gaman að ræða hana þá. Ef ég tekin fyrir ofræðan akstur Reykjanesbrautinni á ég að svara því tilgangur lögreglun að maður eigi að reyna að standa skil á umferðarlöggjöfinni? Nei, en ég er að segja þér það. Þessi þetta er lögbrot. Þessi skýrsla væntanlega inn til þingsins á fyrstu dögum, á fyrstu misserum þessa haustþings. Ég nefni þetta einfaldlega vegna þess að þið segið þessi matsferill eru komin á 2025 miðað við svona virðingu ykkar við tímamörku og annað í þessari mikilvægu upplýsingagjöf til löggjafavaldsins, fjárveitingavaldsins, þá hljóta menn að spyrja sig hvort að þetta séu raunhæfar tímasetning. Já, það þannig að ég held að sá kraftur sem við erum með núna í matsferlinum og í raunar í öðrum málum, við vorum að kynna nýtt frumvarp námsgögn líka, ég held að það sé algjörlega ljóst að krafturinn sem kominn í þessi mál, inn í nýri stofnun, í samstarfi ólíkra aðila, að við eigum og ég mun gera allt sem í mínum valdi stendur til þess að við getum fengi matsferilin til þess að fara á stað næsta haust og enda verði öll undirbúningsvinna, gagnagrunnar og annað sem að því tilherir tilbúið á þeim tíli. Mér langar til að spyrja út í dálítið tæknilegt atriði varðandi nýja matsferilin. Hann er sagður vera samræmdur og miðlægur, en hann er líka matskendur. Hann færir skólastjórnendum og kennerum talsvert mikið svigurum í því hvernig þeir leggja þetta fyrir nemendur, hvað þeir leggja fyrir nemendur og jafnvel hvaða nemendur þetta er lagt fyrir og það er verið að leita styrkleikum hversu eins. Hvernig getur þetta þjónað þeim tilgangi að fá heilstætt yfirlit yfir það, hvernig nemendur eru að standa sig, hvort sem það er eftir árgöngum eða skólum. Ég nefni dæmi sem að hefur komið fram sem að tengist skólaeinkunnar, sem að þetta virðist vera færast aðeins meira í átt af þessum skólaeinkunnakerfi.
Verslunarskóli Íslands. Nei, það reyndar ekki rétt vegna þess að þetta eru samræmd próf sko. Ja, þau eru samræmd og það mjög valkvætt hvenær þau eru lögð fyrir og jafnvel hverjir takaðu og annað ákveðnum prófaglugga og ég meina það líka þekkt að samræmdu prófin það voru ekki alltaf allir nemendur sem tóku samræmdu prófin. Við vitum með skóla einhverjir. Þannig að þetta er ekki alveg rétt. Eins og gert hefur verið á vettvangi Verslunarskólans þar sem að menn hafa sett bara inntökupróf nemendur og það kemur í ljós að fólk hefur með sömu einhverjuna, sömu skólaeinhverjuna inn í stofnununa en þekkingin á geysilega miklu bilið eða þar að segja fólk misvel undirbúið. Óttastu ekki í þessu kerfi að við verðum hist og her með nemendur sem að fá endurgjöf innan þessa skóla en ekki annars og þetta verður ekki samræmt í lokdags. Skiptir það kannski ekki máli? Ég óttast þá sýn sem þú ert að lýsa hér og ert í raunin að tala að það þurfa að taka upp samræmd próf aftur með sama hætti og gömlu samræmdu prófin voru. Það ekki góður mælikvarði á skólastarf. Það hvernig þessi matsferill byggður upp, hugsunin á bakvið hann, miklu framsýnni að gefa svigrúm til þess að prófin séu lögð fyrir ákveðnum prófaglugga. Við sjáum að við erum byrjuð að nýta þetta varðandi lesfimmina þar sem verið er að prófa með samfelldum hætti, sumt af því skilda. Við munum fá gögnin inn í miðlægan gagnagrunn. Ég óttast það ekki að... Ég verð bara að segja það, ég held að þetta muni skila miklu gagnvirkari niðurstöðu, við fáum miklu betri gögn og að gefa svigrúm í ákveðnum prófaglugga til þess að meta nemendur með ákveðnum hætti, það gefur miklu betra svigrúm. Þetta er svona svipað að segja, Stefán, að ef að þú verður að sækja sem spyrill á Fox News, að þá það eina sem myndi skipta máli væri frammistaða þín í þessu viðtali hérna, þó hún sé mjög góð, sko, skilurðu? Ég myndi ekki þurfa að sækja þeir myndu bara að sækja mig, sko. Nei, þú veist hvað ég á við, sko, þú veist, ég að meina það, að við erum að tala að meta jafnt og þétt, ef þú tekur til dæmis lesfimmina og lesskilningin, við erum að tala að í lesfimmini sést að prófa vor og haust, þú sést að nota þetta á gagnvirkan hátt, svo sé ákveðin atriði skilda, þú getur fylst með þessu inn í miðlægum gagnagrunni, þú fær miklu betri sín á stöðu nemendast þarna og dag frá degi. Býtu nú hægur. Ég er bara, ég er ósámála því, Stefán. Þú talar um gagnvirka mælikvarða. Ef við skoðum gögnin, þá sjáum við það að fram til 2009 voru íslenski nemendur, þá stóðu þeir að jafnfætis öðrum nemendum innan OECD þegar kom að náttúruvísindum, stærðfræði og leskilningi. Árið 2009 tekur ríkisstjórn Jóhannes Sigurðardóttur ákvörðunum það að afnema samræmduprófin. Hvað hefur gert síðan? Þú þekkir þar tölur. Ísland skrapar botnin, það er aðeins Grikkir innan OECD sem að standa sig verð og samt erum við með dýrasta grunnskólakerfi í Evrópu. Er það til marks það ef þú talar gagnvirka upplýsingagjöf að samræmduprófin hafi verið einhvers konar neikvæðu gerandi innan skólakerfisins? Nei, þú ert jafnframt að gefa þér að þetta sé eingöngu samræmduprófin sem að þarna valdi för. Þetta er stærsta breytingin, sem hefur verið gerð á grunnskólakerfinu á þessu tímabili. Það sem að ég var að segja... Ef ekki að draga eðlilega ályktun af því? Það sem að ég var að segja þér að þegar að menn er að tala það að vilja fá samræmduprófin aftur í þessari mynd sem þarna voru, sem punktstað á einum stað, versus það að vera með mælingu, ég get notað orðið gagnvirt eða eitthvað annað, mælingu sem yfir ákveðið skeið, mælingu sem gefur líka tækifæri til þess að tengjast við félagslegar breytur. En nemendur... Það skiptir máli, það miklu betri aðferð. Félagslegar breytur eru líka í gangi í löndunum sem við berum okkur saman. Þau eru líka að takast mörg hver á við mikinn innflytjend á flóttamann og annað þeim túr. Það ekki sér íslenskt fyrirbæri. Það sem ég að benda á er það að það var gerð mikil breyting ára 2009 á kerfinu þegar að samlættu prófum voru lögð niður. Síðan þá hefur kerfið verið á leiðinni niður í ræsið hjá okkur. Dregur við enga ályktun af þeirri staðreynd að þetta stærsta breytingin og að þarna hefst einhver ferill eða einhver atburðarás sem ekki sér fyrir endan á. Ég dreg þá ályktun, ég ætla bara að segja þér, ég dreg ekki þá ályktun að við eigum að fara aftur yfir í gömlu samræmdu prófin og þau séu lausnin. Ég dreg þá ályktun að það sem við erum að vinna núna og ég hef farið yfir eru mennta umbætur á mjög breiðum grunni þar sem við sannlega ætlum að hafa gagnadrifna hugsun en ætlum að vinna það þannig að það nýtist dag frá degi.
það er ég dreg ekki þá ályktun að við erum að fara aftur í gömlu samræmdu prófin. En hvað það sem veldur því að þetta allt í klessu hjá okkur þegar við berum okkur saman við aðra þjóðir? Hvað finnst þér til dæmis þá yfirlýsingu yfirmanns skóla og frístundarsins Reykjavíkurborgar sem að fer fyrir langstærsta grunnskólakerfi landsins að menn hafi bara ekki lagt neina áherslu á PISA á síðustu árum hér á landi sem er þó samræmdur mælikvarði, gagnvirkur samræmdur mælikvarði og OECD ríkjanna. Já, þú nærið ekki að nýta þetta með þeim hætti sem að þú getur nýtt þetta nýja matskerfi en svo eru auðvitað líka fleiri þættir sem þarna ráða för. Við getum farið yfir hversu margir raungreinakennarar eru til staðar, íslensku kennarar, stærðfræðikennarar. Eru þeir færri en þeir voru 2009? Við getum farið yfir hvað hefur verið sett í námsgagnaútgáfu frá þessum tíma. Eru þeir færri? Nei, ég bara segja það, eru fleiri þættir sem þarna ráða för. Og hafa orðið stórkostlega breytingar á því eins og varðandi þetta kerfi. En mest þú aftur verið að tala fyrir því að eina lausnin til lausnar þessu sé að taka upp aftur samræmd próf. Ég að segja þér. Þú ert bara að tala gegn því kerfi, það er það sem ég að benda á. Nei, það sem ég að benda á að við viljum horfa til þessara nýju lausna en ekki gamalla samræmdra prófa sem voru ekki farin að virka. Við viljum horfa til þess að geta mælt nemandan með breiðari grunni og þannig að það nái þessum tvíþætta tilgangi. Það er annars vegar að þjónusta nemandan dag frá deginn í kennslustofunni, fylgjast með framförum hans, geta gripið fyrr inn í, geta gripið nemandan þegar að raunverulega sést að hann er að fara, er að draga stattur úr og geta gefið þessar tölulegu tölfræði upplýsingar inn í kerfið og það gerir lagafrumvarpi sem að ég búin að kynna ráð fyrir þegar það verið lagt fram á Alþingi, það gerir ráð fyrir því að við höldum utanum þetta á einum stað og miðlum síðan ópersónuleg greinilegum gögnum stöðu skólakerfisins. Þannig að þetta er tvíþætt, upplýsingagjöfina. En síðan er, já. Ætla þú að keyra á þá, eða það mat kennarasambandsins, að það megi ekki birta niðurstöður úr þessum matsferli niður á einstakaskóla? Frumvarpi gerir ráð fyrir því að við eigum að birta ópersónulegar tölfræði upplýsingar og en ég eindregið þeirra skoðunar að ef að þú ætlar að birta mjög gaumgæfilega þá þarftu líka að hafa inn í félagslegu mælikvarðana og það sem lítur að því. Markmiðið okkar Eigum ekki bara rétt að vita hvernig hver stofnun stendur sig? Jú, nú hafa menn sagt að það eina sem skiptir máli, hafa sérfræðingar stigið fram og sagt að eina breyta sem skiptir máli, Helgi Grímsson fyrrnefndur, að það sé bara menntunarstig og tekjur foreldra sem að ráðu öllum það hvernig nemendum vegna er skólakerfinu. Þurfum við eitthvað að vera með þetta skólakerfi ef að það er niðurstað? Þetta er skrítin ályktun að draga, Stefán. Nei, þetta er ekki skrítin ályktun. Ef þetta eru einu breytunar sem skipta máli, þú þekkir eins og ég fólk sem kemur frá fátækum heimilum sem hefur staðið sig vel í skóla. Það er ekki eina breytan í þessu, það er fjarstæðukennt að halda því fram. Skólakerfið, það eru tvíþætt þarna sem við þurfum að taka inn í. Annars vegar er það að skólakerfið á að vera með öfluga gæðamenntun og við erum í miklum aðgerðum til þess að mæta því. Við erum ekki með gæðamenntun sem að sést á mæli hverðunum sem við höfum. Hitt atriðið er þessi félagslegu áhrif sem sannlega eru til staðar. Hvar þurfum við að beita í auknumæli jöfnuði inn í skólakerfi til þess að grípa einstaklinga til þess að þeir geti öðlast þessa gæða menntun. En getum við þannig að við byrtum mælingarnar á það hvernig skólandi standast? Er það ekki fyrsta skrefið? Þar þarf þú að byrta félagslegar upplýsingar á breiðari grunni með sama hætti. Byrja menn ekki að sjá hvaða skóla standast í vesti því að uppfræða nemendur samkvæmt hinum samræmda mælikvarða matsferilsins. Og að þá sé hægt að grípa inn í. Vegna þess að ég held að bæði foreldrar og líka kennarar sem að velta fyrir sér hvað þeir eiga að ráða sig í vinnu, af hverju eiga þeir að vera í myrkri það hvaða stofnanir eru að rísa undir þeirri kröfu sem við gerum til þeirra og hver er ekki? Það er gert ráð fyrir því í frumvarpum þennan nýja matsferil að tölfræði upplýsingar séu birtar ópersónu greinanlegar. Niður á skóla? Hins vegar, það er gert ráð fyrir þessi útfært í reglugerð, samkvæmt frumvarpinu og nú er það í samráði. Starfshópurinn vill að þetta sé gert ríkislengdarmáli? Hins vegar, Stefán, skipta máli þessar félagslegu breytur og mér finnst þegar að menn er að tala mjög þröngt að eini mælikvarðin sem skipti máli að byrta
sé námsmat í ákveðnum greinum en ætla að sleppa þessum félagslega vinkli. Mér finnst það ekki til marks að menn vilji nýta tölfræðina með sama hætti. Félagslegi vinkli, það skiptir engum máli ef að börnin kunni ekki að lesa. Nei, en þess, já, það skiptir oft máli ef að... Það skiptir engum máli ef að börnin kunni ekki að reikna. Nei, en Stefán, ef þú ert ekki tilbúin til þess að horfa á félagslega grunnin samhliða og samspili þarna á milli, horfa á það sem heild, þá ertu ekki að fá þessa heildstæðu mynd sem skiptir máli. Vegna þess að ef að þú ert að bera saman til að mynda skóla sem að er með, eigum að segja, 80% nemenda með erlendan tungumál og menningabakgrunn frá láttekju heimilum. Písa kannan að gera þetta, þær taka tillit til þess. Þetta er ekkert vandamál, þetta er sjálfleist mál. Og hins vegar eigum að bera það saman við skóla sem að eru með... börn sem eru með úr efsta lagi samfélagsins allir með íslenskan bakgrunn. En eru ekki þá, bara að fara í kringum þessi máli svo köttur kringum heitan graut þið þorið ekki að horfast í augu við það að skólandi standa misvel út af félagslegum bakgrunni mögulega eða þjóðerni fólks. Það er ekki að byrta mælíkarnar eins og þeir eru svo að það sé hægt að aðstoða þau börn sem þá þurfi meira aðstoð. Það er nákvæmlega það, og ef þú skoðar að því að þú ert að tala um mælingar og gögn. Þú er með heila stýruhóp þar sem að þínir fulltrúar sitja og reyndar með kennarasambandinu líka og það er lögð þunga áhersla á það af hálfu þessar aðila að þessi gögn niður á skóla séu ekki birt, að þetta sé leyndarmál, þessar upplýsingar verði undanskildar upplýsingalögum. Það er mjög alvarlegt mál. Ef þú skoðar frumvarpi sem liggur fyrir, við skulum fjallum frumvarpi sem liggur fyrir þinginu, sem er meiningin að leggja fram á þinginu, þar sem að þetta er inni. Og ég er búin að svara því hvernig þetta er þar, hvað upplýsingar verður þeir að tala um þar. En ef þú skoðar síðan hingögnin, og að því við erum komin til gögn, að fáir hafa meiri áhuga á því heldur en sá sig hér situr. Við erum nýlega búin að opna mælaborð farsæld barna þar sem að við erum með gögn sem niðurgreinalega eru niður á sveitarfélög og fleiri þætti. Þú getur skoðað landsvæði sveitarfélög sem byggjast á spurningum barnana sjálfra, býtum leið mér að klára. En grundvöllur að farsældinni er þessingin. Síðan erum við að fá núna miklu ítarlegri gögn sem að tengjast mentuninni. Og ef við getum tengt þessi gögn saman og áttað okkur á heildstæðan hátt á því hvernig við getum bætt stöðu barna á Íslandi og það er einmitt eitt af frumvörpunum sem ég er með á þingmálaskránni vetur, það er hvernig getum við tengt öll þessi gögn saman, þau sem við erum að fá úr menntakerfinu og þau sem við erum að fá úr hinum stöðunum, þá getum við náð með heildstæðum hætti utan börn í íslensku samfélagi. Má ég þá skilja þig þannig? Það eru fáir sem hafa jafn mikinn áhuga þessu og þá getum við líka að þú varst að tala nýtingu á fjármagni. Þetta vísa þá til þín sjálfs? Nei, með... Með áhugan á þessu? Nei, með nýtingu á fjármagni, já. Þá gefur okkur líka tækifæri og þetta er mikið ástríðumál hjá mér vegna þess að þegar við höfum unnið að lagabreytingu sem við erum að vinna og við erum að setja inn árangursmælikvarða inn í eiginlega alla samninga sem við gerum núna, þar sem við ætlum að mæla tölfræðilegan árangur í viðkomandi verkefnum. Og mæla fjárhagslegan ávinning af því að aðstoða börn með ólíkum hætti. En hefur ekki þá áhyggjur... getum við tengt saman menntakerfið við þetta og veistu það, ef við náum því, þá erum við komin á þann stað að geta gert svo miklu betur í málefnum barna, bæði varðandi menntun, en líka varðandi þessa félagslegu þætti það... sem að mér finnst þú gera þetta alltaf lítið úr og þeir skipta miklu máli. Ég hef ekki gert lítið úr einuðan einu hér. Ég er bara að vísa í það að við skröfum botnin samkvæmt PISA-könnunum og þið hafið svörfið öllum þeim spurningum sem að ekki tengjast í hvernig við getum bætt á stöðu. Það sagði að þetta eru félagslegir mælikvarðar, það við þurfum að horfa á aðra mælikvarða og þetta er svona hinsegin. Við erum í alþjóðlegum samanburði í næst verstu stöðunni. Já, en þetta er skammarlegt. En Stefán, ég er búin að fara hér yfir aðgerðirnar sem eru að koma inn til þingsins. Við vorum að kynna bara fyrir þessari viku einhverjar umfangsmestu breytingar sem hafa verið á námsgagnaútgáfu í líklega einhver 100 ár ef að haft er eftir hérna, þeim sem að meðalans hafa verið í stýrihópnum. Við ætlum að tvöfalda þróunarsjóð námsgagnasjóð, þannig eftir að koma með einn ánga. Staðan er svo að þú verður með fjölþættum hætti að stíga inn til þess að ná breytingum á menntakerfinu. Mér finnst það ákveðin svona einföldun að það sé einvörðungu
samræmd próf og mælikvarða sem tengjast því það engin, sem geta hjálpað. Það engin að Nei, tala fyrir því. Segja, ég ekki að segja það. Það sem ég að benda á það það að kerfi sem að þið eru að leiða inn núna eða segist alltaf leiðin 2025 eða 6 eða hvernig það verður, þetta kerfi sem að mótað og innleitt núna að fulltrúum sömu aðla og tóku þar ákvarðanir sem hafa leitt til þess að kerfið hjá okkur skrapar núna botnin á heimsvísu. Þú sagðir rétt áðan að við varum að koma ill út úr PISA og ég hefði engar áhyggjur á því og það verið engar aðgerðir til að mæta því. Ég að segja þér, það eru fjölþættar aðgerðir sem þarf til þess að mæta þessu. Þú heldur að þessar aðgerðir muni hýfa okkur upp í PISA? Aðgerðir sem að ná með fjölþættum hætti inn í skólastofuna, námsgögnin eru eitt þeirra, Síðan erum við með frumvar sem ætlunin að samhæfa og auka þjónustu við skólakerfið hins vegar. Mm-hmm. Þegar þú ferð á kaffistofunir í skólanum og spjallar við kennarana, sömu kennarana og við vorum að tala um að séu jafnvel að fara í aðra stöður og svo framvegis, þá þrá þeir að fá meiri aðstoð og þjónustu, það það sem nýstofnun að byrja að gera í auknum mæli. Stofnunin gerir það ekki, það eru sveitarfélagin sem að veita kennarunum aðstoð. Það er reyndar þannig. Þessi nýja stofnun mun ekki aðstoða kennaruna beint. Jú, það þannig að við erum að aðstoða við innleiðingarverkefni. Sem að reka skóla. Við erum að aðstoða við innleiðingar, það hugsunin á bakvið. Heildstæða skólaþjónustu þvert á skólastig að ríki og sveitarfélög vinni í fyrsta skipti síðan 94 með svona djúpum hætti saman að því að innleiða breytingar á skólastarfi. Við erum að byrja að stíga fyrstu skrefin inn í það, við erum að sjá það, byrja að gera vantar... eins og til dæmis móttöku barna með erlenda tungumál og menningabakgrunn. Það vantar pen... Af hverju, Stefán, einhver munur á 16 ára barni sem í 10. bekk í grunnskóla og fyrsta ári í fjölbrautaskóla, það þarf líklega nákvæmlega sömu aðstoðun á mörgu leiti, en annað hjá ríkinu og hitta sveitarfélögin. Af hverju erum við ekki að vinna saman að því að þjónusta það að aðstoða skólana við að taka á móti þessu börnum? Þetta erum við að byrja að gera núna. Þetta leggja til að ríki taki grunnskólan aftur yfir? Nei, við erum að vinna saman að því að búa til heildstæða þjónustu til þess að aðstoða skólana til þess meðal annars að ná fram breytingum á menntakerfinu. Tölurnar sýna að það hefði þurft að gerast fyrr. Já, og ef ég ætla að segja þér eitthvað eitt, ef eitthvað hefði þurft að gerast fyrr, þá hefði það verið að aðilar í íslensku menntakerfi hefði farið að tala saman fyrr, vinna saman fyrr. Það byrjaði með vinnslu menntastefnuna sem Lilja lagði fram, þar sem að var farið með öllum aðilum, allir unnu saman því að forma stefnu. Við höfum dýfkað það samtal og þá samvinnu og sú samvinna að færa okkur áfram inn í stærstu breytingar í íslensku menntakerfi. Það vantar peninga inn í þetta. Og kennara kvart undan því að það vanti meiri aðstoð, meiri stuðning inn í skólastofurnar, ekki síst það sem að börn með annað móðumál en íslensku eru í stórum hópum. Á sama tíma og kallar eftir þessum peningum, þá tekur þú eða takir þið ákvörunum það í sambandi og samtali við verkefnisforystuna að gera skólamáltíðir fríar á Íslandi. Ég velti fyrir mér hvort að þetta sé rétt forgangsröðun eða hvort þetta sé tilraun til þess að draga fókusinn frá hinn raunverulega vandamáli sem eru þessar mælingar. Hvaða tilgangi á það að þjóna að veita fjármagnir sem eru á skólnum skammti í það að borga niður skólamáltíðir fyrir þúsundir barna sem koma frá heimilum, 10.000 barna, frá heimilum sem geta vel borgað fyrir þessar máltíðir og vilja gera það með glöðu geði. Af hverju var ekki hægt að hafa kerfið með sama hættu áður var að foreldrar efna minni heimila gátu fengið aðstofið að greiða fyrir þetta. Af hverju þurfa börnin í Garðabæ sem skuttlaðir í skólan á 30 miljón krónar reynsóðurum að fá þessar skólamáltíðir fríar? Þarna, Stefán, erum við algjörlega ósammála. Ég hef ekki lýst nefnt í skoðin, ég hef bara spurjaði spurningar hennar. Ég hef séð hérna bara... Ég algjörlega ósammála þarna. Ég hef mjög sterkast... Hverju ertu ósammála? Ég algjörlega ósammála því að... Ertu sér þetta ósammála því að þessi börn þurfum ekki á þess að halda? Þú er nú lefum mér að svara. Þú hefst langa ræðum, svona túlkandi ræðum það hver mín sín væri á þessi mál. Þannig ég verð að fá að svara því. Þegar að kemur að gjaldfrjálsum skólum í íslensku samfélagi, þegar kemur að skólastarfi í íslensku samfélagi, þá það algjör grundvallar réttindi að skólar grunnnám sé gjaldfrjálst. Barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna kveður á það að skólar eiga að vera ókeypis og gjaldfrjálsir. Leyf mér nú útskýra. Skólar eiga að vera gjaldfrjálsir og án endurgjalds.
Það þýðir að það sem inn í skólanum, hvort sem eru skólamáltíðir, námsgögn eða annað, skólafatnaður, sé gjald frjálst. Skólafatnaður, skólatöskur. Við erum í fötum innan og utan skóla, sko. Þannig, við borðum líka þannig, innan og utan skóla. Já, en það sem inn í skólanum sé gjald frjálst. Þetta sé réttindi barna að njóta gjald frjálsar menntunar og ef að við skoðum bara tölfræðin í þessu, Það sem að því að við erum búin að ræða talsvert tölfræði hérna og áhuga menn báður það, þó við séum kannski ekki alveg sammála svona útfærslurnar, þá það þannig að við erum að sjá það í íslensku samfélagi að menntakerfi, og þetta sýna bara písa niðurstöðunar, að menntakerfið okkar hefur í gegnum tíðina, það hefur ekki verið munur þegar kemur að félagslegum bakgrunni eða hvernig hérna, bakgrunnur heima fyrir Og hluti af því er að við viljum mæta börnunum þannig að þetta verið gjaldfrjálst. Þannig að það byggir á gögnum, það byggir á rökum. Nei, byrju, gögnin segja að það gögnin, sé ekki félagslegu munur. Nei, það var þannig. Það er að breytast. Við erum, Ísland skar sig úr. Það er ekki að breytast út af máltíðunum. Ísland skar sig úr, en þá... Börn frá efnaminni heimilum. Geta fengið þetta niðurgreitt og sveitarfélögin gera það með glöðu geði. Allir taka undir það að þeir sem ekki hafa efna á því að kaupa mat fyrir börnin sín fá stuðning til þess. Af hverju eru þið að borga niður mat fyrir þau þúsundir barna sem koma frá heimilum þar sem nóg til? Af hverju er það rétt forgangsröðun á fjármunum sem af skornum skammti? Er það rétt forgangsröðun? Ef að við þurfum að... bregðast við með forgangsröðun í íslensku samfélagi sem við sannarlega þurfum að gera og ég hef lagt fram tillögur í því gegnum minni ráðherratíð og við getum rætt það sérstaklega þá á það ekki vera þannig að það sé gagnvart réttindum barna sem eiga rétt á því að ganga í gjaldfrjálsan skóla og ég ætla bara að segja það Stefán að ég þekki það af eigin raun að búa við þær aðstæður að það sé ekki til peningur fyrir nauðsynlegum atriðum eins og til að mynda því sem að aðrir geta valið kvíðan fyrir því að við fatnaði líka ætluðu þá ekki að vera að kaupa fatnaðina skólinn grunnþjónusta í íslensku samfélagi og ég algjörlega Er það næsta skref? Nei, þú verður að leyfa mér að svara. Ég algjörlega á andstæðu meiði við þetta og ég ætla bara að vitna í varaforsetaefni Kamilu Harris sem sagði það að ef að þetta væri vond pólitík að vilja forgangsraða þannig að við séum að bjóða öllum börnum upp á þetta þá glaður ber ég þá orðu að standa fyrir slíka vonda pólitík. Heitir þetta ekki bara einfaldlega að vera góður á kostnað annara? Þið eru að borga niður máltíði fyrir fólk sem þarf ekki á því að halda. Hvar á það að enda í ríkissjóði sem rekin með 2000 milljóna halla á ári hverju og í kerfi sem að þú ferð fyrir Það sem að vantar peninga til að borga fleiri kennurum, fleiri leiðbeinendum, skólagögnin sannarlega. Hluti af því að búa til skólakerfi með jöfnuð að standa við bakið á börnum og þetta sé réttindi þeirra. Þú leifir mér aldrei að svara, Stefán. Ef að við viljum hagræða og nýta fjármagn betur, þá skulum við gera það í einhverju sem tengist útgjöldum beint hjá okkur fullorðna fólkinu. Ekki hjá börnunum. Og ég skal glaður koma með þér í það ferðalag að telja upp nokkur atriði sem við getum nýtt þar. Skólamáltíðir eru útgjöld foreldranna ekki barnanna. Nei, skólamáltíð er réttindi barna inn í skólanum. Réttindi barna inn í skólanum að fá gjaldfrjálsan skóla og þarna erum við bara ósammála. Þarna eru til dæmis minn flokkur, framsóknarflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn ósammála nálgunin á þessu en sem betur fer vorum við með öflug og framsýna verkalýðshreyfingu sem að lagði þetta til og ég glaður stið þetta, ég stoltur af því og við eigum að halda áfram og sömu braut hvað þetta snertir. Talandi ríkisstjórnarsamstarfið, þetta ekki að vetur setjandi. Það allt í háa loft, þið þolið greinilega ekki hvert annað og eru þú öndverðum með í öllum málum hver ráðherra fer sínu fram, ráðherra geta brotið lög og stjórnarskrá á þess að það hafi afleiðingar fyrir stjórnarsamstarfið. Hvernig mun þetta enda? Ætlið þið að sitja fram á haustið 2025? Já, það enda náttúrulega... Í síðasta lagi það. Sko, ég ætla bara að segja fyrst aðeins að taka út frá þeim verkefni sem ég með. Það þannig að það eru stór frumvörp á leiðinni í þingið. Við erum búin að nefna hérna matsferil, skólaþjónustu, námsgagnafrumvarp, gagnafrumvarp í málefnum barna. Ég á leiðinni með æskulýslög, barnavendarlög og fleiri mál sem að hafa tekið tíma í vinnslu.
ég ætla mér að klára þessi verkefni persónulega, koma þeim inn til þingsins, gera þau að lögum vegna þess að ég trúi á þessi verkefni. Og hef mikla ástríðu fyrir þeim raunar og bara elska að vinna í þessu málum á hverjum einasta degi. Hitt er auðvitað þannig að það eru innan stjórnarsamstarfi sjáum við alveg að það eru skipta skoðanir varðandi ýmismál og það þarf engan sérfræðing til þess að sjá það. Hefur einhver að trúa því að þú náir endurkjör í Reykjavík Norður ef að þið klárið þetta kjörtíðabil með sama hætti og verið hefur hér síðustu vikur á mánuð? Já, við ætlum okkur að klára þessi mál, ég ætla mér að klára þessi mál. Það var ekki spurningin, spurningin var hvort að þú telir einhverja líkur á því að þú náir endurkjöri. Duga skólamáltíðurnar og gjaldfrálsu námsgögn til í því sambandi. Ég ætla bara að segja þér þetta, svarið við þessu mjög einfalt. Ég hef mikla ástríðu í málefnum barna. Ég flutti mig til Reykjavíkur í framboð vegna þess að mér langaði að vinna málefnum barna. Ég hef sett þau á oddinn, ég ætla að gera það áfram. Var það ekki hægt úr norðvesturkjördæmi? Nei, ég hef nú útskýrt það akkur ég vildi gera það vegna sem ég langaði að berjast meira fyrir því sem að líti að málefnum barna í félagslegra veikri stöðu og svo framvegis og taldi að það væri heppilegra að gera það í þéttbýli og brann ekki jafn mikið fyrir öðrum verkefnum sem tengjast dreifbýlinu með sama hætti. Það var bara sagt á fullum heilindum og einlagleika. Mér finnst mjög gaman að vinna þessum verkefnum. Ég vil koma þeim til hafnar. Við erum að sjá breytingar gerast. Ég er stoltur af því að fylgja þeim á eftir. Og svo verður bara framtíðin að sjá hvað annað ber í skauti sér. Ég held að staðan hafi nú verið dræmari í Reykjavík Norður þegar að ég tilkynnti framboð þar í að draganda síðustu kosninga heldur en núna. Þannig að ég fylgi minni ástríðu, ég fylgi mínum verkefnum, ég hef mikla ástríðu fyrir þeim, mér langar til þess að koma þeim áfram og þannig ætla ég að vinna hér eftir sem hinga til enn, jafnframt, af því að ég er samvinnumaður og þú hefur gagnrýnt svolítið hvað ég er að vinna mikið með ólíkum aðilum. Ekki gagnrýnt. að þá vil ég líka gera það í samstarf og samvinnu við ólíka aðila. Ég trúi því svo sannarlega að ef við vinnum þétt saman þetta samfélag, vinnum ólíkir aðila saman, þá hreyfum við málin hraðar og við komum breytingunum hraðar í gegn sem hagsmunni fyrir börnin okkar sem eru framtíðin. Ég held að velkist enginn í vafa það, Ásmundur Einar, sem að fylgst við með þessu gagnvirka samtal okkar að kosningavetur er hafinn. Takk kærlega fyrir komuna í spursmál. Takk. Gott að sjá þig. Sömuleiðis. Þá er ekki meira á vettvangi spursmála þessa vikuna, enda kannski nóg komið. Við hlökkum til að sjá ykkur hér á sama tíma að vikuliðinni. Verið þið sæl.